Тони Старк, гений, плейбой, миллиардер, филантроп, ну, узикс, бля, сезинде. Доминик Торетто, крутой качок, пляж мужик, гонча койлясы, ищин хойлясы митрыгазер. Энди, тоткон, тюрмеда утыра, аңа карамастан, окыллы хэм дэртлі эдэм. Эйс Вентура, сейр эдэм. Ну, хайваннарына ярада. Ну, нақ сейр эдэм. Алсу, сүйлерім сені хақ менім. Мискин тошланган хатын, бір өзі боласын үстіре. Уйыннан уймақ, мискин фирузе сатушы, бір кімі де йоқ. Ябық Илдар білен бірләші сценаристілігі бойынша. Минім заманам, Динар, інісі түрмеге отыра, ауылаңы ярдам ите алмышы, мискин наркоманға еліні. Бишарақай, мискин суқыр Фәрхәт. Язмышлардан узмыш йоқ екен, Рита. Хатырын йоғалтқан түрмеде фахишелер білен отырып шыққан, уш кетіп мискіленерге ярата тұрған хатын. Язмыш шоқлығы, Гөлсәрия. Жершіға ғашық бола, жершаны ташлый, хамул бір үзі баласын өстіре. Хам юригіне қарап шығы сол татар киноларын. Алар барысы да шул мискінлік темысын көтерелер. Татар сценаристлары бізден әзгіне еш сығырға тұрышалар. Ну, мінем, чүттіңгіне. Ну, хатика қадарсызге әлбетті. Ярақырақ әлі. Чүнкі біз анда итні жәлі біз. Ит бірде мискінлеме ихтибар еткен болсағыз. Утырған итні татар кино геройларына қарағанда біз көбірек ұшатабыз. Мен ату еламы, яке бізден сценаристлар тұрмыш құрбандары ясарға тілейлер. Жуликлар. Біз нәрсе сөз әйтерге қорқып башыны еп ұтыра тұрған сұртсыз нация мәне? Сценаристлер сізге нәрсе темы жетмей әлі. Татарыны тізге бастырып елату шулық театрдан келе. Сюжеттің ортасында әлбәтті түп герой хан біз аны қызғанырға дейеш. Ең жеңіл инструмент нендей? Әлбәтті түп геройны яфаланып біткен әдәм етіп көрсету. Хан, не үшін? Жалқы бет. Біздің енді анды кинолардан иммунитет барлыққа келді. Ол геройларына қой бір вақыт жәлесе келмей, бетіне шапылдатып беріп көзіне қарап айтасы келе. Сен башқа еламышы, өзіңнің қолыңа аласың да тұрмышыңды яқшалатасың. Әткері үйіндегі қалық мен қарап шондай. Исәркино, Исәркино, молодец. Давам етек. Мен әйтмен бүтін татар кинолары да ұл метод біле қолланады. Лекен неттір мен қараған татар кинолары шондай көңілсіз, аларға қарағаш сейінесі келмей. Кинолардан салқын жейлесе. Мораль хам рух яғынан алар бізіне бірнеге де үйретмейлі. Ауыр тұрмышлы геройлар. Бұл геройлар түгіл. Ауыр тұрмышлы геройлар. Ауыр ауыл тұрмышы. Мен бір тапқыр дәрі дәртленіп тұрып кеткен ек татар кинасын қарағаннан сың. Шынки суқыр малай мені дәртлендірмей ғафу етірсіз енді. Мені қатерін юғалтқан хаттын дәртлендірмей. Мені сізнің киноларға қарағанда көбірек дәртлендірі хатика. Жылап ұтарасы кино мені нығырақ дәртлендірі сіздің киноларға қарағанда. Йоқ, мен бұл киноларына нашар деп әйте алмайым. Лекен мен аларыны яқшы деп бірде айтмасайым. Алар бір нендей де түгіл. Алар буш. Йоқ, буш түгіл. Мәселен мен Марвел кинолары қарап өскен қылтайшық малай дей. Сон не үшін мен яңа поколение боларақ сіздің киноны қарауға тиіш? Қызғанып ма? Кинода болмаған татар рухы үшін ме? Себебі, йоқ, менімше 6 миллионық татар кинолары әз дегенден ол. Яшлар үшін түшірілерге тиіш. Бізге керек не ұш кетмәлі экшен. Бір үй ішілсе, бір-екі таны шартласа шол бізге жеткен. Өз уақытында бірінші Безумный Макс түшірі үшін 400 мың доллар қолданғанлар. Әсі Зүлейха үшін 6 миллион әрәм етесіз. Қафытығыз мен ол кино тұрында ішіткен де оғы дәлі. 400 мүн долларлық Безумный Макс ол киноғына түгіл. Бұл өзінші қазір нендедір философия ғайланды. Хәм әйтігіз шемеңа, не үшін Зүлейха көп мақша жиған тұрында информация ең. Бәлкі, оқша жимаған үшіндір. Бәлкі аны біреуді қорамағандыр. Бұсы енді әзгіне екінші тема. Хамыл кино тұрында мен Абзор Алиясы шақмын. Видео шаса дұстыңа сүйлі, сіздің ерден мен қазір бекініп керек. Екі ел пленді отырып шаққаннан са. Лайк қойырға ұнытма. Контакта сені қойсаң, менден сені ойырым рахмет. Бүгінгі шулар сау бол.